Bro, nih ya, ini kondisi ngecas ya, tuh ya, caranya gini ya, tuh, ya, ini ya, ini pencet ini, tuh ya, baik, oke, sambil pencet ini nih. Ini kalau lampu hijau, ini mengecek bro, ya. Tapi kalau kita geser ke sini, lampu ini mematikan label, jadi ingat ya. Nanti jangan deket-deket ini loh, ini kayak gini kenaan satu roll habis lah. Oke.